mencari seorang calon pengantin perempuan yang lengkap empat syarat itu, pilihlah yang ada agama. Jadi, lhèe teuk ada hana bijit. Yang penting agama. Taribat yadak. Tangan kamu akan berlumur dengan tanah. Nyan ilôn gura uroe jih. Lôn boh makna keudroe lôn. Makna berlumur dengan tanah. Kalau sekiranya kita memilih calon isteri yang beragama, kita akan capek-capek ke sawah hingga tangan berlumur dengan tanah. Susah lôn. Kiban meunyoe ureueng inong na agama tameukawen hana pri tajak u blang. Lheueh tajak u blang, ka lheueh taseumula ka tajak u lampôh, pula bawang, meukeusut jaroe meulabô ngon tanoh. Sangat jauh makna yang dimurad. Makna yang dimaksud daripada taribat yadak, jaminan hidup akan mewah. Kan jiôh that. Peumahaman bunoe meulabô jaroe ngon tanah miskin. Padahai kan ada satu jaminan, kalau kita memilih calon isteri orang yang beragama, akan banyak mendapat harta. Nyan jaminan dalam hadis. Maka droe-droe nyang gohlom teungoh mita-mita, mita ilèe nyang beuna peuet. Teutapi ingat, beukayém neudong bak ceureumen. Neulhôh droe neumeujan-jan, neukalon tanggal lahir dan thon lahir meunyoe na bak KTP. Dong bak ceureumen peue peureulèe, kalon krot muka padub boh ka. Igoe padub neuk ka teulheueh. Miseu na nyang ka putéh, bèk laloe mita beumeusapat peuet peukara bak calon peunganten wanita. Seuleubôh ho nyang tamita han item lé. Mita pih nyang 14 thon. Meunyoe ka ipeugah 22 nyang ka, hana jadi lé. 14, meu-18 susah.